Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari ini ketemu lagi bersama channel Kang Handri. Dan sekarang kita berada di kota Tegal. Dan malam hari ini kita akan mampir ketemu sama bebek Peking 99. Nah, jadi apa aja di dalamnya kita penasaran dan segera kita langsung masuk. Bebek Peking, telur puyuh. Oh, menunya apa baik Om? Bebek ayam, burung puyuh. Bebek ayam. Aku bebek wis kon wis aku bebek kon puyuh. Ya mah. Iya. Kalau bebek berapa harganya Om? 20. Pakai tahu tempe dan hitung tahunan. Tahu tempe. Nah, jadi ini ada bebek Peking, burung puyuh, Bangkok, dan ayam kampung. Buka jam berapa? Papa jam ya? Setengah 5 ya. Jam 12. Kasih tempe tahu. Sambelnya pedes Mas. Ya sedengan we, sedengan Mas. Oh, ini sambelnya tuh. Ini berarti sambelnya ada dua Om. Yang pedes atau yang enggak ini? Ini yang sedang, yang pedes. Sambal sedang ya Pak? Iya, sedang. Yang satu nasinya separuh ya Mbak? Separuh Pak ya. Ini udah matang tuh. Ini yang ini yang... Kalau kepala berapa nan satu? Kepala 6.000. 6.000. Wah, kita udah dapatkan dua menu malam hari ini. Dan kita sebenarnya di sebelahnya utara ini Nok, Tony Seafood yang dulu kita makan tapi nggak buka, itu sebelah sana. Iya iya. Oh, ya biasanya ada ya. Ini malam hari ini kita pesennya ini apa tadi Nok? Bebek Peking. Bukan itu bebek yang itu. Oh, ini bebek ini. Ini bebek ya. Katanya kalau bebek Peking itu bedanya dia dagingnya Coba. putih, lebih tebel. Oh, dagingnya kayak mana? Wow, mantep bebek Peking. Kenapa dinamakan bebek Peking? Putih. Oh, jadi, putih. Blasteran. Bebek blasteran. Burung puyuh. Wah, kalau itu burung puyuh. Nah, kamu yang harus Puyuh makan apa makan tadi? burung puyuh. Bangkok. Puyuh Bangkok. Bener Nok. Kalau saya pernah makan puyuh di Bumiayu, itu Kecil ya? puyuhnya kecil-kecil. Ini Kalau ini yang Bangkok. ini Bangkok. Coba lihat. Kepalanya juga masih utuh Kasian ya. Kok kasihan kenapa Nok? Dibayangin kepala. Saya juga macam-macam ya. Kalau ini ada sambal mentah ya. Kalau ini sambal goreng. Ada macam-macam. Sambal apa itu Coba. Nok? Ini sambal mentah ya. Oh, mantep. Jadi sambalnya tadi ada dua macam. versi, yang ini pedes, nah yang ini Sedang. yang sedang-sedang saja. Tega nggak ya makan ini? Eh? Ya harus tega, masa nggak tega? Nok itu nggak tega makan burung puyuh, kenapa Nok? Ini kelihatan matanya, Eh? mulutnya, Mana coba? kepalanya tuh. Coba kepalanya. Kasian. Makan yuk. Ini dulu ya. Yang harus dicoba sama Nok itu adalah burung Maaf ya, puyuh. Kamu tak makan. Kata Nok itu maaf ya. Mau dimakan puyuhnya. Tapi kayaknya kamu banget. Enak Nok, gurih banget Nok. Saya pernah merasakan burung puyuh itu di Bumiayu itu enak banget Nok. Wow, enak. Enak nggak? Tak Gimana? enak. Yes, siap. Ya ada siap geraknya ngomongnya. Katanya kamu nggak tega kok makan itu Nok. Bagaimana Nok? Katanya nggak tega Nok. Sambalnya Hah? enak banget. Mana Nok? Jangan cepet-cepet ya Allah. Bagaimana kamu ambil sambal? Pelan-pelan aja dagingnya dicoletin ke sambal seperti apa?
Coba, nah gitu pelan-pelan dagingnya. Kemudian dicolek. Oh, sambal ini, kirain sambal itu. Bedanya gimana kalau sambal tadi dengan sambal itu? Ini kayaknya sambal pedas ini. Coba. Bagaimana, Nok? Sambal enak mana ya tadi? Soalnya cenderung ke asin ya. Sambal Asin apa? Pedas. Pedes ya? Asin pedas kalau ini. Oh, Kalau ini manis. Manis ya? Wow. Jadi Nok itu pertama kali tadi makan burung puyuh itu katanya kasihan. Kok kasihan, Nok? Emang kamu pernah memelihara burung puyuh? Ya, punya Yuda. Mas Yuda ya. Tapi gimana, Nok? Ternyata rasanya gimana, Nok? Gurih apa gimana? Tapi kok enak sih. Enak ya? Cuma ada sedikit agak amis ya kalau puyuh ya. Ada sedikit amis-amisnya. Iya. Tapi masih enak, tetap gurih ya. Oh, enak. Jadi ini kita berada di Kota Tegal malam hari ini, Nok ya. Wow, enak. Tapi kamu baru pertama kali makan burung puyuh, Nok. Kira-kira kalau di rumah itu kan kita punya kelinci, kamu berani nggak dibakar, Nok? Kasihan. Kasihan, Nok ya. Iya, tiba dikasih makan soalnya. Wow, itu campur. Terus mantep. Enak. Wow. Kira-kira kalau makan pakai kemangi katanya khasiatnya apa, Nok? Itu bisa ngilangin bau badan. Bau badan dan bau Mulut. mulut. Enak. Nah, ini Nok Eti mau makan kepala nih. Kira-kira berani nggak Nok kepala dimakan? Nok? Nggak berani. Kepala dimakan nggak berani. Ini sayapnya. Kalau ada Yuda nangis om. Kalau ada Yuda nangis ya. Katanya kalau ada Yuda nangis makan burung puyuh. Nanti kapan-kapan Mas Yuda diajak sini makan burung puyuh, Nok. Ya, kayak apa kira-kira Mas Yuda doyan ke burung puyuh? Padahal kita sering bolak-balik ke sini ya, Nok ya. Ini tempatnya di Jalan Diponegoro, Tegal. Tapi kita baru tahu di sini ada yang namanya bebek peking dan juga burung puyuh Bangkok, Nok. Kalau biasanya kan burung puyuh aja kecil nggak Bangkok, terus bebeknya itu nggak peking, bebek biasa. Kalau yang ini luar biasa. Apa mas? Kenapa dinamain bebek peking? Karena dia dagingnya warna putih blasteran dan lebih tebal. Lah kalau tadi ini dibanderol berapa, Nok? Yang ini yang apa ya? Bebek peking? Ini bebek peking berapa? 20.000 ya, harganya masih. Yang ini juga sama, Nok. Wow, mantep. Berarti harga murah, Nok, super murah, Nok. Enak. Sambalnya juga mantap. Mantep banget ya, Nok ya. Wow. Kira-kira kalau nasinya mau nambah, Nok, nggak apa-apa, Nok, nambah lagi, Nok. Nambahnya di rumah. Itu dagingnya tebal ya. Mana, Nok? Nggak bisa dianu ya. Dagingnya tebal. Mantep banget ya, Nok ya. Dagingnya ternyata tebel, juara dagingnya, enak. Ini berapa hari kita nggak kulineran, berapa hari, Nok? Berapa hari itu nggak? Iya, ini berapa hari kita nggak tampilin tayangan kuliner? Minggu keempat ya. Setelah itu sate ayam, belum ya? Sate Blengong. Wow, makin malam makin lahap, Nok Eti. Waduh. Sambelnya kalau mau lagi nambah lagi, Nok, nggak apa-apa, Nok, sambel, Nok. Namanya bebek peking 99, Nok ya. Sambel, Nok. Ya Allah, masuk semuanya ke mulut sambel. Gimana, Nok? Katanya tadi kasihan, tapi ternyata kok hampir habis. Rasanya berarti enak, gurih ya, Nok ya. Iya, berarti gitu, Nok, enak, Nok. Tadi kan kamu bilangnya kasihan, Nok, waktu makan itu, Nok ya. Kan masih kelihatan itu ya satu badan. Ternyata setelah dimakan enak. Selamat malam dulu untuk semuanya. Saya belum ucapin selamat malam nih untuk seluruh penonton ya, Nok ya. Kita lagi di mana, Nok? Di Kota Tegal, tempatnya di Bebek Peking 99. Wow, hampir habis tuh, bentar lagi. Bersih, Nok Eti, bersih. Soalnya sambal. Kenapa tahu tempenya nggak dimakan, Nok? Ayo, kenapa nggak dimakan? Jambal. Buat jambalan. Wenak no, sampai bersih no. Terjangkau cuma 22.000 satu. Tapi tadi saya kan lewat sini, kirain kamu kan berdebat sama saya. Oh, nanti mahal, Mas, nanti mahal. Ternyata setelah kita tanyakan harganya murah meriah, terjangkau, Nok ya. Mantep, Nok.
Wenak. Tuh udah bersih nasinya. Kira-kira mau lagi nggak, Nok? Nok, mau lagi apa enggak itu udah bersih? Kepalanya. Apanya? Kenapa kepalanya ngedul itu? Tega. Tuh, Nok. Kasihan. Nok, kepala, sama kepala kamu. Kok besarnya sama, Nok, sama kepala kamu, Nok? Kasihan. Wow, Nok itu sudah menghabiskan yang namanya burung puyuh Bangkok malam hari ini. Bangkok. Dan kira-kira kita akan tanyakan langsung untuk nilai dari burung puyuh Peking ini berapa, Nok? Sambelnya saya kasih nilai 90. 19,90 sambelnya. Kalau burungnya? 95. Oh, kenapa, Nok, selisihnya kok 5 itu? Akhirnya Dagingnya didoyan enak. juga. Akhirnya kepalanya Yalah, dimakan nggak juga. jadi. Nggak apa-apa, Nok. Dihabisin, Kasihan. kata orang itu mubazir kalau nggak dimakan, Nok. Aslinya nangis. Nangis gimana? Ini aja Oh, bersih-bersih semua tuh, bersih semua tuh. Nok Eti makan burung puyuh Bangkok. Berarti kalau Bangkok itu besar, Nok. Karena yang itu Yuda di rumah kan kecil-kecil. Yang itu kecil itu yang di rumah. Kalau ini besar-besar berarti ya. Nah, sampai belepotan. Apalagi tuh, sambelnya sampai tak bersisa. Bener-bener habis, Nok Eti. Luar biasa pokoknya, yakin. Mantep pokoknya, enak, Nok ya. Kenapa kalau istri saya itu makan duluan? Istri saya itu mencoba kira-kira enak apa tidak. Kalau enak, saya ikut makan. Kalau nggak enak, paling saya dibungkus nanti di rumah makan bareng-bareng. Mantep, Nok Eti, sikat bersih.